قلوب الصائمين. قلوب الصائمين من إعداد وتقديم فضيلة الشيخ سعد بن ناصر الشثري. الحمد لله الذي قدر الأقدار، نحمده جل وعلا رضا بقضائه ورضا بأمره ونهيه، ونصلي ونسلم على رسوله، أما بعد. من الأعمال العظيمة الفائدة، beca beci faidar amol, كبيرة الأثر, ziyánor asor beci dhoóñr, nofa beci boro, yián ki, أن يرضى العباد بقضاء الله, bondaye razi ón Allar kaza loiyóre. Kolob Allar amor, Allar córiyot loi razi ón. Kolob kúci ón, razi dehón Allar kaza loiyóre, Allar córiyot loi. Allar zodi honókkan amor goijjé de óile, mana goijjé de óile, kolob yián loi razi. Razir murad maana سرور القلب بأوامر الله. Kúci ón Allar córiyot loi, Allar mukaddor goijjé de yián duk wala óileyo yián loi kúci ón. الرضا, kúci, rizar maana óiye de narazi no dehón Allar kaza kodor loiyóre. فأهل الإيمان, imandare Allah loiyóre razi, Allar córiyot loi razi, ziyán Allar de yián Islam ó yián ore cólentor gorí yián kobul gorílo. Kolobor maze honó e'terad bagi no tá, ki córiyotor hókum ók, yáto Allar kaza kodor ók. رضا العبد عن الله, Allah loi razi ón bonda. أن لا يكره ما يجري به قضاؤه. Allar mukaddor goijjé de yián nafosón no gorón, yián loi naraz no ón, ki Allar córiyot ók. كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobiye dua goittó de, اللهم إني أسألك الرضا بعد القضاء. Hadisot aiccé de Rasulullah alaihissalatu wassalam de, ذاق طعم الإيمان. Uibáye imanor moza faiyé honnán, zibá Allah loi razi óiye, nobi loi razi óiye, din Islam loi razi óiye. Rasulullah alaihissalatu wassalam e hoó de, ze honó zone azan fúniyóre dua ibá foijjé, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا، غفرت له ذنوبه, ibár guná zedún asé beggún Allar maf gorí dibo. Arek hadisot hoó de, honó uggwá musolman, honó uggwá insan, honó bondaye biínna, házinna, ibá foijjé, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا، إلا كان حقا على الله. Allar uore hók de bonda ibáre kiyamotor din razi goríbo. E hadis iínor duara ki buzá zar, dinor maze sis yián dhoóñr sis, córiyotore kobul gorí lon. Yián ki Allah Rob de yián loi razi ón. Allah ebadotor mustahik de yián loi razi ón. Rosul, añárar nobi alaihissalatu wassalame ziyán hoó yián loiyóre razi ón. Din loiyóre razi ói yiánore kobul gorí lon. Ze honó zonottu e sis iín dola óiye, íba óiye de siddik hók goríyore. Keéngorí Allah ebadotor mustahik de yián loi razi óibo? Ador, Allalla, Allare dhoron, Allar ikká ruju ón, ebadot gorón, kolobor maze Allar ador tákon, ebadot Allah bade ar honíkkalla no gorón, فعل الراضي كل الرضا, mahbub Allah razi ón ze honó ham goré, ze honó ebadot, beggún Allalla gorón. هذا يتضمن عبادة الله والإخلاص له وحده. Yiánor duara bondaye Allar ebadot Allalla háles goríyore goré. ربوبية الله, Allah Rob de yián loi keéngorí razi ó de yián buzá zaibo. Allar zedún faisala goijjé, tadbir duniyair maze bondaye hár mukaddoror sis loiyóre, musibot óileyo bondaye yián loiyóre razi. ويتضمن, ar yiánor maze ki gole? Allar uore tawakkul, Allattu mage, Allar uore biccác. Bonda razi, ze honókka ham Allar goijjé, yián loiyóre bonda razi. Toi فالنوع الأول يتضمن رضا العبد بما يؤمر به. Foila gán loi ki buzá zar? Allar maze ziyán córiyot goijjé bonda yián loi razi. Dusara gán loi Allar ziyán mukaddor goijjé yián loiyóre bonda razi. يتضمن أن العبد يرضى, bonda Allar córiyot loiyóre razi, Allar mukaddor loiyóre razi. Te keéngorí bondaye nobi alaihissalatu wassalam loiyóre razi? يتضمن كمال الانقياد, ziyán Allar nobiye córiyot goijjé, yiánore kobul gorílo, yián mozin amol goijjé. Kiyá hedayot? Rosulullah alaihissalatu wassalamor torika loi. Honó hukum faisala, Allar nobir faisala yián loiyóre razi on. وأما الرضا بدين الله, Allar din loi keéngori razi, Allar córiyot goijjé de yián loi razi on, Allar hukum loi razi on. لم يبق في قلبه حرج, honó faisala, honó córiyot yiánor mazé, dilor mazé honó osubida no táa foribó. Ibar moksod, ibar mozhabor hotár hélaf óileyo, toóu dode Allar hotá, nobir hotáre muntu diya foribó. Faida ki razi ónor? الفرح والسرور بالرب تبارك وتعالى. Hár hálotot Allah loiyóre kúci, Allah loiyóre razi. من كمال عبودية العبد. Allar hók gorí ebadot gorí de yián keéngori buzíba? بأن وقوع البلية عليه من تقدير المالك. Ze honó musibot yián Allar mukaddor, hákimor, Allah beci rahmot wala, bonda nizor nofsore zeén rahmot goríya, tuáñró beci rahmot goróya. Yián buzí faillé bondaye Allar faisala loi razi ói Allar cúkur goríbo. Yiánore narazi no deháibo. Aró ki hoibo? قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Añárar Allar ziyán mukaddor goijjé yián foóñsibo de, añárar Rob, añára Allar uore tawakkul. En hoi, iba dinor hukum, duniyawi sis, beggún loi bonda razi óibo. Kiyá iba yián hoi fare de Allar mazé añárálla bála gom mukaddor goríbo de en hoi, e mukaddor yián loi razi óibo. عدم رضا القلب, kolob naraz on, yián loi ki ó? Iba ocántir mazé táke, ferecanir mazé táke. ومن ارتقى إلى الرضا في المصائب, honó musibot mukaddor óiye de óile, yiánor sobor gorí aró zodi razir eddur mazé foóñsi faijje de óile, yián duniyar ekkán jonnot. ومستراح العابدين, Allar bonda yiánor mazé kúci fa, yián ekkán Allar dhoóñr doroza. ورأى ذلك نعمة لما فيه من صلاح قلبه, yián aró musibot yián iba neemot boli tare kiyá, yiánor duara Allar korib ódde, guná maf ódde, gunáttu iba dure tái faredde. Cóitan ar insán ar de jinnator cóitanottu hefazotor mazé tái faredde. Aró Allahu jalla wa ala bonda ibar loi razi ódde. رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك هو الفوز العظيم. إن الصبر والإكثار من الصلوات. Sobor goron, nuwas bec foron, zikir beci goron, يجعل العبد يشعر بالرضا. Yián ine ki gore? Bondaye Allah loi razi de yián dilor mazé ibattu aiyé, ibattu gom la. فاصبر على ما يقولون. Allahu jalla wa ala hoódde tuáñra Allalla sobor goró, tasbih goró, binna hazinna nuwasore ada goró, Allar mazé tuáñra loi razi ó fán. Umar ibn al-Khattabe Abu Musa al-Ash'arire risala, sithi lekí der, hoódde, الخير كله في الرضا. Zedún bála asé beggún rezamondir mazé, tuñí faro de óile razi ó, noóile sobor goró. Dil Ali ibn Abi Talibe hoódde, إن الله يقضي بالقضاء. Allar mazé kaza kodor mukaddor gore, ze razi ó, Allah ibar loi razi. Ze naraz ó, Allah ibar loi naraz. Rabi ibn Anase hoódde, علامة الشكر. Cúkuriya goródde yiánor alamot ki hoi faro né? الرضا بقدر الله. Allar mukaddor loi razi on, yiánore kobul gorí lon. Allar kaza goijjé de, faisala goijjé de yián loiyóre razi on. وليعلم العبد. Yián buzon, Allattú magor, Allar ikká inkisari, Allare dhahor, yián no duara en buza no zar, tuñí Allar loi yián mukaddor goijjé de yián loi naraz óiye de en buza no zar. Sobob ikhtiyar goró, musibotottú dure táibolla kucíc goró, musibot ziyán aiccé yián loiyóre razi ó. Allahu jalla wa ala añárare hámica Allar kaza kodor loiyóre razi óibolla añárare toufik douk, Allar córiyotore kobul gorí loibolla añárare toufik douk. Añárare Allahu jalla wa ala musibotottú hefazot gorouk. وصلى الله وسلم على نبينا.